Āliktata, jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Kraist. Amen. Adwōj ri tōl kab ri lọmọọr. Ikōṇaan kaṃṃoolol tikōn chairman in ad an maroñ tōl kōj ilo service eo an rainin. Ṃoktata, ṃokta jān aō naaj wōnṃaanḷọk wōt, ikōṇaan kile Anij eo Jemādwōj ilañ, eo ejiṃwe im jejjet bwe jen nōbar e im kautiej e. Im ijeḷā ke kōj jaar kobatok ilo jọteen in rainin, ak raelepenḷọk rainin, ak jọteen in rainin, bwe eṃōj an mootḷọk awa ṇe kiiō. Jaar itok bwe jen itok in roñjake naan kein an Anij remour. Ejjet naan ko me reṃool, ejjet naan ko me rekajoor, ejjet naan ko me reban jakoḷọk. Amen. Im ikōṇaan kaṃṃoolol Jemed ilañ, ejiṃwe im jejjet bwe in bōjrak im kile im kautiej e. Im kein karuo ikōṇaan kile ro dien kautiej er ilo jọteen in rainin. Irooj ro ad ilo ṃanit eo ad ej make make wōt. Im rūtiej ro ad, ro rej jipañ kōj ilo ad pād ilo aelōñ kein me ejjab ad. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolepen tikōn rein im likao ro iar roñ ke raar kōṃṃane juon jerbal ilo inne raan eo ḷọk juon, eab inne. Im iar jab maroñ koba ippāer. Ak būruō im ḷōmṇak ko aō raar pād wōt ippāer. Im iar jeḷā ke imaroñ in jab pād ippāer, ak ad Irooj ej pād wōt ippāer ilo jerbal ko aer im jibjibañ er ilo kōttōpar kein an likao rein jemān eklejia in. Ñe jemaroñ kautiej er kōn bwijin kabbokbok. Ñe ij roñ ke raar kōṃṃane juon podium kein kwaḷọk ilo raan in Wōnje im Bōḷaide im Taije im Jādede. Ijellọkin wōt raan in Jabōt, ijin ṃaan jenaaj kōjerbale. Im ej juon jerbal eṃṃan bwe aet ṃool jej aikuj in kōjenolọk ijin ṃaan, door ilo Jabōt im eaorōk bwe weekdays jen kōjerbal podium in likao rein raar ejaake ilo ḷōmṇak ko Anij ej leḷọk ñan er im kōṃṃakūt būrueir bwe ren maroñ in inepata im abṇōṇō kōn jerbal kein an jerbal in. Im eḷap aō lukkuun proud of aolepen tikōn rein im likao rein me eḷap aer kōṃṃane ijo kuṇaer. Im ḷaptata kab diktata ikōṇaan kaṃṃoolol rikaki ro jemedeañ rej pād ilo tulikin Hawaii. Rikaki ro ilo outer island, im rikaki ro ilo Amerika, im barāinwōt rikaki eo juon jemed ilo Marshall Island. Im kōrā ro ippāer. Aolep iien ña ij jutak ijin ṃaan im kile er āinwōt jet ro rej jerbal ilo field in an Anij. Field in jerbal in me eṃōj an Anij assign er ñan e. Im eḷap aer kate er, im jekōṇaan kile er im armej ro aer, im jabdewōt ro me jemaroñ in tōpar er, jemaroñ in jab kwaḷọk etaer, bōtaab aoleper men im deḷọñ ilo kile in an jọteen in rainin. Ña iar pād ilo kapijuknen ilo raan eo inne, im ewōr jet men ko ña iar jetñaake. Wōn ṇa kar jab maroñ kobatok ilo raan eo inne. Ewōr juon kōttōpar. Im iar lukkuun ḷōmṇak kake im elukkuun kainepataik būruō. Kōnke jerbal in jej lo ke ekalo. Ak eiiet ro rej jerbale. Im eṃōj an lōñ jikin, jet jikin ko rej pojak in wanlōñtak. Naaj bōlen ilo lowaan allōñ in wōt ñe eṃṃan men otemjej. Rikaki eo jemed ilo Waterloo, eṃōj an tōpar Cedar Rapids 50 jiṃa minit jān Waterloo ñan Cedar Rapids. Im elōñ baaṃle ko ijo. Jinen juon iaan likao rein eḷap aer rupen bwinnier ilo jerbal in. Brother Miki im baaṃle ko an, eṃōj an rikaki in tōpar er. Im rej kajjitōk bwe jen ṃōkaj. Ñe ejejjet green light innām jenaaj maroñ tōpar er. Im ejjab ijin wōt, ak Indiana, ear itok ilo taḷboon kōn ainikien kwōle im maro. Rej aikuj aer rikaki. Im ejjab ilo Indiana wōt, ak bar ilo Dubuque. Ej pād ilo Iowa. Im ijeḷā ke ad kajjitōk ippān Irooj kōn ankilaan jerbal in im jabdewōt iien ke Irooj epojak. Ak elōñ jet iien ej letok jidik iien ñan adwōj kōpooj kōj. Elōñ iien ij kwaḷọk ke elōñ jet iien jej kijooror ñan kōṇaan ko ad im ḷōmṇak ko ad make, ak elōñ jet iien Anij ej lo ke jej jañin pojak. Amen. Ekwe jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ej ennaan ko rekāāl kein ikōṇaan bar tilmaake, im ikkure kein ewōr juon ikkure enaaj kōṃṃan ilo kōpeḷḷọk in ilo kōpeḷḷọk in adwōj ilo Iowa, ilo Cedar Rapids. Im ewōr juon prize eṃōj an rikaki eo kab tikōn ro ijo im baaṃle ko jinoin lolorjake. Im ej ilọk wōt ñan activity ko āinwōt aikuj an kōrā im eṃṃaan. Im ewōr juon 10,000 jāān ñan operation in kukure kein. Im bōlen renaaj kōtḷọk ñan aolepen ijoko repojak ñan kukure grand prize. Im eḷap aō kaṃṃoolol Irooj bwe ijeḷā ke eḷap aer jutak ilikin jerbal in im pukpuk wōt kilen. Ekkar ñan rikaki eo im tikōn eo eṃōj an government eo leḷọk jokwan jāān in ñan er bwe ren maroñ in kōṃṃan operation ikijjien activity ko an jerbal in. Ñe jemaroñ leḷọk big clap ñan Jisōs. Im elōñ jet iien ij kwaḷọk ke jerbal in ke epojak kadede. Elōñ jet iien jej inepata im ḷōmṇak kōn bill im jabdewōt kain, ak toon wōt an Anij mour, toon wōt arro ban aikuj. Amen. Ij bar ba, toon wōt an Anij mour, toon wōt an armej ro doon Anij ban aikuj. Amen. Ej ba ṃoktata koṃwin pukot Kraist im kwōjarjar eo an. Im enaaj kōtḷọk men otemjej ñan koṃ. Ekwe ennaan ko de kein ikōṇaan bar kwaḷọk im eṃōj aō tōpar rikaki ro jet ṃōttadeañ ilo jeplōklōk ko ilo ṃōttan laḷ in, im renaaj bōlen kobatok ñe eṃṃan men otemjej. Im eḷap ad kaṃṃoolol aolep ilo raelepen rainin ak jọteen in rainin, ro me raar jako jān kaṃṃoolol eo jekōṇaan bar kile er im kautiej er. Tikōn Kuruj, koṃṃool, inaaj kōtḷọk wōt juon naan in kōjeraaṃṃan ilo etan jerbal in am maroñ ṃōttan bōk kuṇaam ilo jọteen in rainin. Kein karuo, ikōṇaan kautiej kōrā ro jinen eklejia in kōn jerbal kein aer reṃṃan. Ejjab bōjrak. Toon wōt an laḷ in rọọl, toon wōt aer kōjerbale jerbal kein aer im activity. Jemaroñ ke kautiej er kōn bwijin kabbokbok? Praise the Lord. Ekwe, ṃokta jān ad eñin ej wōnṃaanḷọk ñe kōjeañ emaroñ al juon nōṃba in al. 358. 358 nōṃba, ṃokta jān ad eñin ej wanlaḷtak wōt ilo laajrak in service in ad. Ilo meram in naan ko an, enañin aiboojoj iaḷ ko an, im kōṃṃan ankilaan, enaaj pād wōt ippān, im ro rej tōmak im pokake. Āinwōt ewōr juon kein iñiñ ijeṇe ke ej etal im āinwōt ej ad eoktakḷọk im eotnọkḷọk kiiō ke eutiejḷọk ke. Im ña ij kaṃṃoolol Anij men eo doon ñe ejjab naan kein. Ak wow, praise the Lord. Ij kab baj roñjake ij ba, etke jej al innām etal im wōtlọkḷọk? Ta jej aikuj idaak lemon im lime ke ta? Orange juice ke ta? Ekwe jete epojak ñan naan eo an Irooj en ba amen. Ekwe kōpooj eok. Kwaikuj lukkuun jino kōpooj eok bwe en ḷak itok. Eṃṃan ad wōj bōke. Ñe jej maroñ jutak ippān doon. Imminene eo in an eklejia in ad wōj. Ṃokta jān ad jutak ilo Jabōt im itok im roñjake naan eo an Anij, jej jutak im jar. Amen. Jab meḷọkḷọk. Kōjro naaj kōnono Gospel John. Im ilo ad jutak im pojak in jar, jen jutak im riit. Gospel John, 5 jebta. Im 1 wōt eoon jeṇe. 18 eoon. Gospel John 5 kab 18 ej ba, kōn naan in ri-Ju ro rej kaḷapḷọk aer pukot kilen bwe ren ṃane, bōjrak ijeṇe. Bwe ren ṃane Jisōs ad wōj Ri-lọmọọr. Etal wōt, ejjab kōn wōt an kar rupe kien Jabōt, ak kōn an kar ba bwe Anij ej Jemān, im kōn an ba naan in ej make kōṃṃan bwe en āinwōt utiej in wōt Jemān. Jouj jar. Am Anij, koṃṃool ilo jọteen in rainin. Eo Jemān am wōj ri-tōl kab Ri-lọmọọr. Eo ear jilkintok Nejin Jisōs Kraist emake wōt bwe en itok im likūt mour eo an im lolorjake kōm armej. Kōṃṃan bwe kōmin maroñ in survive kōn jokwan jorrāān eo ear wōtlọk im juon value eo me kōm ar jab lo im kōm ar jab meḷeḷe kake. Ejabwe price ko am ñan pay. Kōm armej kanniōk im bōtōktōk. Kōm ar jakoḷọk ilo mour in im jakoḷọk ilo nalukut an nana. Ak ña ij kaṃṃoolol eok bar juon alen Irooj Jemem ilañ, kōm bōjrak ijin im kautiej eok āinwōt juon am Anij eḷap im kajoor. Im kōmij bōjrak kiiō im kajjitōk kōn Jetōb Kwōjarjar eo enaaj itok im jipañ kōm jọteen in rainin. Kōnono kōn kōnono eo an jọteen in rainin. Ilo etan Nejim Jisōs Kraist, āindein kōmij jar im aolep ren ba, amen. Ilo ad jutak wōt, inaaj bar riiti, ej ba, kōn naan in ri-Ju ro rej kaḷapḷọk aer pukot kilen bwe ren ṃane. Ejjab kōn wōt an kar rupe kien Jabōt, ak kōn an ba bwe Anij ej Jemān, im kōn an ba naan in ej make kōṃṃan bwe en utiej in wōt Jemān. Iuṃwin jabōjek naan in, Jisōs Nejin Anij. Jisōs Nejin Anij. Koṃ maroñ jouj im jijet. Ej men eo ruōn Jisōs in. Ej ijo raar loe. Ke elukkuun ejjeḷọk kajjitōk, elukkuun jejjet ilo target eo aer. Raar pukpukot kilen ta eo enaaj kōṃṃan ruōn Jisōs. Ḷak lo ruōn, kōn an ba Anij ej Jemān. Im aet ṃool Baibōḷ ej ba Jisōs im Jemān rej juon wōt. Amen. Rej pād wōt ilo juon, rejjab jenolọk. Im ña ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween an armej rein kar lukkuun pukot kilen. Ej kab ṃōj an Jisōs kemour juon ri pilo. Im raar pukpukot kilen. Raar jaje wōn eo ear kemour. Ibar ḷak kajjitōk ippān armej in epilo, eba ña ij jab jeḷā, iḷak kabbōl meja, eṃōj an pinjak im etal. Juon iien, juon raan Jisōs ear bar jepḷaaktok im kile likao in im ba, eoḷe. Kwe ṇe. Eṃōj aṃ loḷọk jān kiiō. Kwōn jab bar rọọl im jerọwiwi. Kijak in ear lukkuun roñ ta eo Jisōs ej ba. Im ear report iien eo eṃōkaj tata ñan ippān Parisi ro im scribe ro. Im ba, ḷōṃa, ña ijeḷā wōn ear kemour eō. Jete eṃṃan an roñjake? Ña ijeḷā wōn eo ear kaloḷọk jān eō. Likao eṇ etan in Jisōs Kraist. Etan in Jisōs ri Nazaret. Im Baibōḷ ej katakin kōj ilo eoon ṇe, ke raar lukkuun pukot kilen. Ij jab jeḷā ewi wāween aṃ ḷōmṇak kōn naan ṇe, pukpukot kilen. Pukot kilen, remaroñ in jab kiki raan im boñ. Bwe rej pukot kilen, lale ta eo remaroñ in kōṃṃan ruōn Jisōs Kraist, bwe ren liaakḷọk bwe en mej. Āinwōt juon murder. Jete eṃṃan an roñjake? Jisōs Nejin Anij. Koṃij keememej ke Jisōs ear kalimjek ekkal in purok ko im jimeeṇ ko reṃṃan im kainōknōk ko ilubin im ear kōnono naan in, ña inaaj bar rupe. Im inaaj bar kalōke iuṃwin jilu raan, enaaj dedeḷọk. Jisōs ear ba men in im raar kalimjeke, im armej rein raar lukkuun ḷọk jān aer kōnke ilo aer kar kalōk ijin ak wall in ak ṃōn jar in 60 iiō. Ñe ejiṃwe aō keememeje. Ak Jisōs eḷak itok im kōnono, estimate eo an ej ba, jilu wōt raan. Ilo an kōnono rot in, jouj meḷeḷe ke ej kōnono kōn mej eo an. Ej kōnono kōn mej eo an, ej kōnono kōn jeṃḷọk eo an jān laḷ in. Im ke raar lo ruōn Jisōs, ejjeḷọk oktak. Armej rein raar lukkuun jeḷā ke men eo ruōn in. Raar leṃaanḷọk bwe ren maroñ in debwāāle. Ṃane im kein ta ṇe ña ioon debwāāl, im kajjirere kake, im jiroñḷọk naan ko renana, im aolep naan ko me ear jab kōṇaan roñ, ear roñjaki. Ilo an kar Kraist bōk iaḷ in, im bōk eñtaan in ñan kōjwōj. Bwe jen maroñ in lo aenōṃṃan. Jisōs ej Nejin Anij. Armej rein raar ḷōmṇak bwe Jisōs ej blaspheme. Raar ḷōmṇak bwe ej make tibḷatake e make. Aolep naan kein Jisōs ej kōnono kaki ej ba Jema, ej represent Jemān. Aolep iien an Jisōs itok im kōnono, ej kōnono im kōjerbal naan in Jema. Ña ij keememej juon iien ke Pilip ear itok im kajjitōk eo an ñan Jisōs, kwōn ṃōk kwaḷọk Jemām ñan kōm. Jete eṃṃan an roñjake? Jisōs ear kalimjeke im ba, ñe kwōj lo eō, kwōj lo Jema. Kōnke ña ij pād ilo Jema, im Jema ej pād ilo ña. Aolep naan ko ij kōnono kaki, ij jab kōnono jān ña make. Ear lukkuun kajejjet naan in, ij jab kōnono kōn ña make. Ear address e. Elōñ kaibwe kaṇe, jibwe juon ṃōd eṇ. Ear address e Jemān. Pilip ear kajjitōk ippān bwe en kwaḷọk ñan kōm main guy, ḷeo me lukkuun wōn ṇe ekajoor, kwōn kwaḷọk ñan kōm. Kwaḷọk Jemām ñan kōm. Wōn in an kajjitōk rot in, kōnke eḷak loi jerbal ko an Jisōs ke relukkuun kabwilōñlōñ. Im Jisōs ej address e wōt Jemān. Im Pilip etal im kajjitōk, kwōmaroñ ke kwaḷọk ñan kōm ewi Jemām? Jisōs ear ba, ñe kwōj lo eō, kwōj lo Jema. Im jabdewōt eo ekōṇaan bwe en lo pije in Anij, Jisōs ej pije in Anij. Ippān kwe im ña. Amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Iuṃwin title in naan in, Jisōs Nejin Anij. Elōñ rej ḷōmṇak Elōñ ḷōmṇak ko aer kab tōmak ko aer rej ba Jisōs ejjab Nejin Anij. Eṃōj an etal jān mour in, ejāmin bar itok. Ij keememej iar kwaḷọk iiō eo ejeṃḷọk. kōn bwebwenato in me Nọjilñi ear roñ jān bar juon ri Kristian. Ke Jisōs ej Nejin Anij. Men eo raar lo ruōn Jisōs in kōn an kar kwaḷọk ke e Nejin Anij. Im Jemān ej Anij. Im aolepērro rej pād ilo juon wōt. Jaar bwebwenato jabdewōt kōn wāween an kar Anij jilkintok Nejin Jisōs Kraist. Ear jilkintok bwe en āinwōt armej kanniōk im bōtōktōk. Im ilo jọteen in rainin, Jisōs ej Nejin Anij, ej ruo nemāmān. Ruo ilo juon wōt. Son of God im Son of Man. Jete eṃṃan an roñjake? Nejin Anij, Nejin armej. Ruo in oktak ijin. Ak ear itok im combine aolep men kein, im aoleper rej pād ippān. Mour in jetōb, im mour in kanniōk im bōtōktōk. Amen? Jisōs ej Nejin Anij. Kōjro leḷọk ñan Gospel John 1 jebta 1 ñan 5. Armej rein raar jab lukkuun tōmak ta eo Jisōs ej kōnono kake. Ṃokta jān Ebream ña iar pād. Ṃokta jān Moses ña iar pād. Jisōs make ej ba. Gospel John 1 jebta 1 ñan 5 ej ba, naan eo ear pād ṃokta jān jinoin kōṃanṃan laḷ, ear pād ippān Anij, im e kab Anij rej juon wōt. Naan eo ear pād wōt ippān Anij jān jinoin. Kōn e, Anij ear kōṃanṃan men otemjej. Im ejjeḷọk juon men eo ej pād im Anij ear jab kōṃṃane kōn e. Mour eo ear pād ilo naan eo, im mour in ear bōktok meram eo ñan armej. Meram eo ej romaak ilo marok, im marok eban kune. Emān eoon ej ba, mour eo ear pād ilo naan eo, im mour eo ear pād ilo naan eo, im mour in ear bōktok meram ñan armej. Ej kōnono kōn Jisōs. Ejjab bar kōnono kōn juon armej. Ej kōnono kōn Jisōs wōt. Ak ke Jisōs ear ba ña ij itok in Jema, armej rein raar kalimjeke. Ej lukkuun make, tibḷatake e make. Ej ḷōmṇak bwe joñan wōt bar Anij eo ad me Ebream, im Jekob, im Aisak, im Moses, Anij eo ad. Jisōs ej kōnono ñan er im ba, ñe koṃ ar jeḷā, ñe koṃ ar pokake, ñe koṃ ar jeḷā Anij, im koṃ tōmaki naan ko an Moses, ekwe, koṃ ban kar juṃaik eō. Ak iḷak kwaḷọk ñan koṃ naan kein reṃool ke, koṃij kajjioñ in juṃaik eō. Meḷeḷein, koṃij jañin jeḷā Anij. Wōn in an aorōk bwe kōjeañ en roñjake message in, Jisōs Nejin Anij. Jisōs Nejin Anij. Kwōjeḷā wōn in an kar Jisōs itok ñan laḷ in? Imaroñ in ba, ear jab itok bwe en būruṃ im tōjpaani jorrāān ko an Adam. Ear itok ñan kwe im ña. Amen. Ear itok kōn kwe im ña. Ear jab itok bwe en itok in kōṃṃani jorrāān ko rejorrāān an Adam. Ak ear itok bwe en lọmọọren kwe im ña. Baibōḷ ej lukkuun katakin kōj ke ilo an kar ri-kōjdat pād ilo aelōñ in kiiñ ko an Anij, ear pād āinwōt juon iaan enjeḷ ro an Anij reutiej tata. Ke ear pād ilo aelōñ in kingdom in an Anij innām ear juon eo Anij ear lukkuun kōjatdikdik kake. Lucifer. Ak ke Anij ear lo an utiej būruon, Baibōḷ make ej katakin kōj bwe Anij ear jipeḷḷọk jān aelōñ in kiiñ eo an im ear jolaḷtak ñan laḷ in. Im ke Setan ear itok ñan laḷ in, Anij ear pukot juon kilen bwe en wōr juon an kingdom ilo laḷ, bwe kōn ke lañ en communicate ippān laḷ. Jete eṃṃan an roñjake? Anij ekōṇaan bwe men ko rej waḷọk ilañ ren target-e laḷ, en magnet, en match. Im jabdewōt naan Anij ej ba, innām lañ ej laḷ, lañ ej ba, lañ ej roñ, laḷ ej roñ. Ear kōṃanṃan lañ im laḷ, im kōṃṃane Adam, armej eo ṃoktata, bwe en kōjparok kingdom eo an Anij ioon laḷ in. Jete eṃṃan an roñjake? Im ālikin jet iien, bok in Jenesis ej katakin kōj bwe ri kōjdat ear itok im kọkkure jikin kallib in. Ijin me Anij ej wanlaḷtak ñan e, jabdewōt jota ej wanlaḷtak im bwebwenato ippān Adam. Juon iien ke Anij ear wanlaḷtak im kajjioñ pukot Adam, Adam ear kūttiliek, erro Iv. Kōn jorrāān eo raar kōṃṃane, raar jaje jook. Ak kōn jorrāān in me raar kōṃṃane im jab pokake, raar jeḷā jook. Im Baibōḷ ej ba raar kanuknuk er kōn bwilōñ in pik. Im Anij ear itok in jota dikdikḷọk im aemṃōḷoḷo in jota. Im āñinñini Adam, kwōpād ia? Erro Iv ej kaattiliek eok. Bwe kōnke ewōr juon jorrāān eṃōj an waḷọk ijin. Anij ear likūt eṃṃaan in. Ke Anij ear kōṃanṃan Adam, ear kōṃanṃan Adam kōn jetōb. Ear kōṃanṃan Adam kōn kūtuon kab menwōn. Adam ej type in Anij. Ke Anij ear likūt Adam, Adam ewōr kajoor ippān. Adam eobrak kōn kajoor, eobrak kōn mālōtlōt. Adam ear itok im rule ijin, im control e, ekkar ñan kappe eo an Anij ak assign eo an Anij ñan e. Kōjparok e jikin kallib ṇe bwe ej aō kingdom ilo laḷ in. Ak ke ri kōjdat ear loe, āinwōt juon eo eutiej būruon, āinwōt juon ri kọkkure, ear itok im bar kọkkure jikin in. Im jikin in elukkuun kar jorrāān. Jorrāān otemjorrāān. Joñan jorrāān eo ear pād ie. Im Anij ear jab kōjeṃḷọk ijin. Ear kadiwōj erro Iv bwe kōnke juon iien juon raan enaaj bar jepḷaaktok paradise eo an. Juon iien juon raan jikin kallib Iden enaaj bar jepḷaaktok. Im ke ri kōjdat ear kọkkure jerbal kein an Anij, Anij ear lo juon goal elukkuun eṃṃan. Ear lo juon jekjek eṃṃan. Baibōḷ ej katakin kōj kōn wāween an kar Jisōs itok im ḷotak im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Ilo kāālōt in an Anij, ilo karōk eo an Anij, Rom 8. Rom 8:29. Ej kōnono ijeṇe ej ba, bwe ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenolọk er bwe ren āinwōt nejin, bwe nejin en ṃaanje iaan ro otemjej jatin. Son of man im Son of God. Nejin Anij im nejin armej. Nejin Anij im nejin armej. Keememej bwe ajri ej type eo an ajri create. Ej timoon im moorḷọk. Eḷap an aorōk āt in ajri. Ke Anij ear lo ta eo enaaj kōṃṃane, ña ij aikuj jilkinḷọk juon niñniñ. Ij aikuj jilkinḷọk ña. Jete eṃṃan an roñjake? Anij eban likio im itok im jerbale jikin kallib in. Eban itok im kōrọọltok ta eo jaar joḷọke. Ekkar wōt bwe en jilkintok juon ajri kanniōk im bōtōktōk. Son of man, Son of God. Son of God, Son of man. Ewōr ruo creation jeṇe kiiō. Ruo ṇe kiiō oktak ijeṇe. Jisōs ear bōk aolep nemāmeen kein me kōjeañ ej kōnono kake. Ear mour kōn Jetōb, im ear mour kōn kanniōk im bōtōktōk. Jete eṃṃan an roñjake? Jisōs ej kwōle, ñe kwōj kwōle, Jisōs ejeḷā kwōle. Jisōs ejeḷā maro, āinwōt arro jeḷā maro. Ejeḷā bwil ñe ej ḷapdek. Jisōs ej eñjake aolep kain āinwōt kwe im ña, kanniōk im bōtōktōk. Jete eṃṃan an roñjake? Ear itok in ruo ilo juon wōt. Aolep men kein raar mour ippān Jisōs. Jisōs ear bōk aolep men kein bwe kōnke eñin ej karōk eo an Jemān. Ewōr juon men eoḷap, ej pād eoḷapen lañ kab laḷ. Mejatoto in me ej kōjepele. Ear kōṃanṃan men otemjej im kōjenolọke lañ im laḷ. Im Jisōs ej pād eoḷap bwe en maroñ in kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Jisōs ke ear itok im jibwetok kōj im letok kōj ñan ijo iturin wōt Jemān. Jete eṃṃan an roñjake? Praise the Lord. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Eñṇe Rom 8:29 ej ba, bwe ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenolọk er bwe en āinwōt Nejin. Bwe en āinwōt Nejin. Eḷotak ṇe niñniñ ilo kalliṃur ṃokta, ejjab Nejin Anij. Eḷotak ṇe ṃaanje, ejjab Nejin Anij. Ke Jisōs ear itok im mej ilo debwāāl eo, aolep ajri ro ṃokta im ālikin mej eo an Kraist, nejin Anij. Amen. Aolep iien jej ba Jememewōj ilañ. Jisōs ear katakin er, ñe koṃij jar koṃwin ba Jememewōj ilañ. Kōjerbal naan in. Joñan ad utiej ippān Anij. Jisōs Nejin Anij. Armej rein raar roñjake an Jisōs kōnono ilo Gospel John. Kōn naan in ri-Ju ro, rej kaḷapḷọk aer pukpukot kilen bwe ren ṃane. Ejjab kōn wōt an kar rupe kien Jabōt, bwe Jabōt emọ kemour armej. Ak kōn an ba bwe Anij ej Jemān. Men eo ruo ṇe. Kōn an ba bwe Anij ej Jemān. Raar ba, kwōj ḷōmṇak utiej āinwōt kwe bar Anij eo an Moses ke? Anij eo kien eo kōmij ḷoore, Anij eo an Ebream, kwōj ḷōmṇak bar utiej ṃoot Anij ke? Jisōs ear lukkuun kōmeḷeḷeik armej rein. Ear kwaḷọk ṃool ñan er, ña ij itok in Jema. Aolep jerbal ko ña ij kōṃṃani, ij jab kōṃṃani jān ña make. Ewōr juon ear jilkintok ña bwe ña in kōṃṃani. Kwōj kemour in Jabōt. Jisōs ear ba, Jema ej jerbal raan otemjej. Im ñe Jema ej jerbal, Jabōt ña inaaj jerbal. Bwe ña Jabōt eo. Amen. Kwōban kōbōjrak an Jabōt eo kemour. Bwe ña ij Jabōt eo eṃool. Raar lukkuun ba, lukkuun udeak. Ewōr jorrāān ippān, ej blaspheme. Men eo ruo ṇe. Jen liaakḷọk bwe ren ṃane. Ak jọteen in rainin ej bar kakememej kōjeañ ke Jisōs Nejin Anij. Ke iar roñ bwebwenato eo ke Jisōs ejāmin jepḷaaktok, iar lukkuun ṃweier. Iar kalimjek tikōn in im kōnono ñan e, ñan tikōn an bar jet eklejia in pālle. Iar baḷọk ñan e im ba, Ḷeiō, ejjeḷọk ḷap in aṃ mālōtlōt. Ekwe koṃṃool kōn naan in aṃ, tōmak ṇe aṃ enaaj tōl eok. Ak ña ij ba ñan eok ke Jisōs Nejin Anij. Ejjeḷọk bar juon. Nejin Anij emake wōt. Kakilaajaje eo Anij ear make kakilaajaje im loke eṃṃan. Son of more than everything. Ej eḷap lukkuun aorōk. Im ej jiroñ kōjeañ ilo jọteen in rainin ijeṇe ke Jisōs ej ṃaanje in aolep nejin. Joñan ad jeraaṃṃan jet iuṃwin naan ṇe ajri. Amen. Ajri ke elukkuun aorōk. Elukkuun aorōk. Epād ilo naan in ṃare. Ke ruo armej ren pālele bwe en maroñ in keotak ajri. Bwe kōnke ej bujen eo an Anij ṇe. Raar ḷōmṇak bwe Jisōs ej blaspheme. Ak Jisōs ej kōnono ṃool. Eñṇe Paul ej kōnono ilo 29 eoon ṇe, ilo 8 eoon. Bwe ro eṃōj an Anij kāālōt er, ear barāinwōt kōjenolọk er bwe ren āinwōt Nejin. Bwe Nejin en ṃaanje iaan ro otemjej jatin. Jisōs ej arro brother. Amen. Eṃṃaan ro im kōrā ro, Jisōs ej adwōj brother. Jisōs ear kōjerbal naan in Jema, Jema, Jema. Ewōr juon āt Jisōs ear kōjerbale, Jema. Ear address e Jemān. Juon wōt iien Jisōs ear jab kōjerbal Jema ke ear pād ilo debwāāl eo. Aō Irooj. Aō Irooj, etke kwōj ḷọk jān eō? Meḷeḷein an Jisōs ba naan in ke, kwōj keememej ke ta eo kōjro ar kōnono kake, ruo creation, ruo part eṃōj an Jisōs bōke. Jisōs kiiō ej itok ñan joḷọk bōtōktōk im kanniōk. Ej itok kiiō bwe en lukkuun kepaak e, aō Irooj, aō Irooj, my God, my God. Son of Man, Son of God. Ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn an kar Anij letok Jisōs bwe en āinwōt kwe im ña. Ta eo emaroñ in kar itok bwe en bōkḷọk kōj im kōṃṃan iaḷ in lọmọọr? Ke eḷak kar itok Setan, eḷak kar itok Setan im attack e Adam, Adam ear bōjrak je. Ejjeḷọk juon men Adam emaroñ in kar kōṃṃane bwe kōnke Adam ear mour kōn kanniōk, ear mour kōn Jetōb. Jetōb in Anij wōt. Kūtuon Anij. Nemāmen Anij. Eḷak kar jako, ebōjrak wōt ije. Anij eba, okay. Ij aikuj in kōṃṃane juon jerbal eḷap an eṃṃan. Hibru 1:3. Ṃokta jān ad itok im lale ḷotak ṇe an Kraist. Hibru 1 jebta kab 3 eoon ej ba, ej romaak kōn maroñ in aiboojoj an Anij. Ej lukkuun āinwōt Anij ilo men otemjej. Eñeo me ej kōnono ñan armej ro im ba, ña ij pād ilo Jema, im Jema ej pād ilo ña. No, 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 no. Ejjab, ejjab. Ḷeo nejin kaṃōto eo eṇ. Ḷeo ekōn jutak iturin kaṃōto eo jemān Joseph. Eñeṇ, eñeṇ. Raar pijaiki wōt bōtōktōk im kanniōk. Ak ewōr Jetōb ej pād ippān Jisōs. Raar lo bōtōktōk im kanniōk, ak raar jab lo side eo juon kōjeañ ej kōnono kake. Jisōs ear itok in Jemān. Im ear itok im mour ilo laḷ in āinwōt kanniōk im bōtōktōk. Lukkuun āinwōt Jemān. Ejajier jān Jemān. Lukkuun pija in Jemān. Ak ke ej ba, ajri ro bwe ren āinwōt en, Jisōs en ṃaanje ñan er, ajri ro ke bar kōjeañ. Jekjek er wōt bar Anij ilo kōṃanṃan eo an. Joñan ad lukkuun aorōk. Galetia 4. 4 ñan 5. Ej kōnono ijeṇe ej ba, ak ke iien eo ejejjet, Anij ear jilkintok Nejin, eo ej make wōt, ear ḷotak jān juon kōrā im mour iuṃwin kien eo an ri-Ju ro, bwe en kaanemkwōj ro raar pād iuṃwin kien eo, bwe jen maroñ in erom, bwe jen maroñ in ta? Bwe jen maroñ in ta? Kwō jab ba kwe nejin Anij, ña nejin Anij. Bwe jen maroñ in erom nejin Anij. Anij ear kōṇaan bwe ilo an jilkintok Nejin Jisōs Kraist ke, en ejjeḷọk bar an ri-kōjdat claim. En bōjrak. Jabdewōt wāween eo enaaj itok bwe en bar kọọte āinwōt juon ri-ṃoṇ, en ejjeḷọk an maroñ. Amen. Ak ke iien eo ejejjet, Anij ear jilkintok Nejin eo ej make wōt. Eo ej make wōt. Ear ḷotak jān juon kōrā im mour iuṃwin kien eo an ri-Ju ro, bwe en kaanemkwōj ro raar pād iuṃwin kien eo, bwe jen maroñ in erom nejin Anij. Kōjro jab pād iuṃwin kien rainin. Kōjro jab pād iuṃwin kien. Ña ij kaṃṃoolol Anij kōn Moses bwe ear itok kōn kien. Ak jouj im ṃool raar itok kōn Jisōs Kraist. Amen. An kar Irooj lukkuun jeḷā ta eo en kōṃṃane. Koṃeañ, iar riiti bok in Revelation im lale wāween an kar ri-kōjdat in pād ilo aelōñ in kiiñ eo an Anij. Ear juon eo me ear lukkuun utiej ippān Anij. Ak ke Anij ear lo ke elukkuun utiej, ḷōmṇak eo an bwe en bōk tūroon eo an Anij, Anij ear jipeḷḷọk jān aelōñ in kingdom. Ear jolaḷtak ñan laḷ in. Im jabdewōt iien ri kōjdat ej lo jerbal in an Anij ej eṃṃakūt ippān juon im juon, enaaj ettā ke. Amen. Enaaj ettā ke. Setan jerbal eo an ṃōṇōṃōṇe armej im kọkkure aenōṃṃan in an gospel in. Ak keememej bwe kōjeañ ej jujen gospel, ewōr adeañ eḷmōt, ewōr adeañ ṃade, jāje, penjenob, pālpel, ta ko jet. Kōjeañ ar kōnono kake wiik ko ḷọk. Im ejjeḷọk an maroñ ilo men kein āinwōt eṃōj an Jisōs itok im bōktok kōj bwe jen āinwōt lukkuun nejin Anij. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hallelujah. Tepil ear kajjioñ en ṃan niñniñ in ke Jisōs ear pād lọjien jinen, Baibōḷ ej katakin kōj. Ri kōjdat ear kajjioñ bwe en ṃan ajri in. Ke Meri ej bōrọro kōn Jisōs, Baibōḷ ej katakin kōj bwe Setan ear lukọrkọre bwe en maroñ in ṃane im kañ ajri in. Bwe ejeḷā, ejeḷā. Ke Moses ear kōnono kōn Jisōs, ke Ebream raar kōnono kōn kakōḷḷe ko aer ke, tepil ear bar lukkuun reitok im lale ta eo Anij ej pojak in bar kōṃṃane. Ear kajjioñ in ṃan ajri in im Baibōḷ ej katakin kōj bwe Irooj ear leḷọk 1270 raan in kōjparoke ajri in. Ij kōnono kōn jinoin an Jisōs ministry, jerbale ministry eo an ke. Baibōḷ ej ba ear jako ke ear 90 ke jet an iiō. Eḷak jepḷaaktok eṃōj an 30 an iiō. Im Baibōḷ ej ba Jisōs ear jerbale ministry in an 3 jimettan iiō. 3 jimettan iiō. Ejjañin waḷọk Jisōs. Ak eṃōj an Anij likūt kōjparok in ministry eo an ke. Eṃōj an likūti ñan ioon Meri. Im Setan eban kar bōke, bwe kōnke eṃōj an Anij likūt maroñ in kadede. 1270 raan ej āinwōt 3 jimettan iiō. Raan ko me Jisōs ear itoitak im kadedeḷọk ministry eo an, ke ejejjet 3 jimettan iiō, Jisōs ear ba, ejejjet awa eo aō. Kōjparok in ke, eṃōj an itok ioon. An ri kōjdat itok bwe en kọkkuri jerbal ko an Anij, ear baj kọkkure wōt jān lañ. Juon ri kōṃṃan poktak. Im ejjeḷọk an maroñ ñe ear itok kajoor in im kōjparok in ioon Meri, innām Setan eban kepaak Jisōs. Eñṇe eḷak itok im kar kapooki ilo āne jeṃaden 40 raan im 40 boñ Jisōs ear jab ṃōñā, ear lukkuun kwōle kōn jokwan kwōle eo an im ear lukkuun maro ejjeḷọk ṃōñā. Kōn jokwan maro eo an, ri kōjdat ej ḷōmṇak bwe Jisōs en kar ukōt dekā eo bwe en erom bread. Ak ke ear itok im kapooki kajoor in me kōjro ej kōnono kake, 3 jimettan iiō, eṃōj an full coverage. Amen. Eṃōj an itok ioon Kraist. Im Kraist make ear ba, jabdewōt eo ej itok im tutu ilo bōtōktōk, enaaj pād ilo kōjparok eo aō. Im ñe Jisōs ej jijet tu anbwij maroñ in Jemān, ewōr arro maroñ. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kōn ro ear ṇa etaer, Hibru 2:14, joḷọk bōd. Bok eo āliktata ṇe. Jete eṃṃan an roñjake? Jisōs Nejin Anij. Kōnono eo adeañ ṇe. Hibru 2:14 ej ba, kōn ro ear ṇa etaer ajri, rej armej in kanniōk im bōtōktōk, Jisōs make ear erom āinwōt er im bōk nemāmen armej. Ear kōṃṃan āindein bwe kōn mej eo an en kọkkure tepil eo ewōr an maroñ ioon mej. Ej et, eṃṃan ke adeañ bōk ilo jọteen in rainin? Kōn ro ear ṇa etaer ajri, rej armej in kanniōk im bōtōktōk. Jisōs make ear erom āinwōt er im bōk nemāmen armej. Ear kōṃṃan āindein bwe en mej eo an en kọkkure ri kōjdat ak tepil eo ewōr an maroñ ioon mej. Imaroñ in ba, Anij ear bōk form eo an make ear leḷọk ñan Kraist Jisōs ak āinwōt kanuknukwi eo nejin armej. Kōn e ṃokta armej rekōn mej im ejjeḷọk aer maroñ, ro jeiū im jatū. Im ejjeḷọk iaḷ in Setan. Ejjeḷọk. Ejāmin bar claim im kōṃṃan riab kōn kajjojo armej ñan jidik. Emaroñ in attack. Emaroñ attack bōtōktōk im kanniōk in ak eban win jān Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ruo ilo juon. Ruo raar itok im join i juon wōt ānbwin. Ej ānbwinnin Kraist. Anij ear kanuknukwi Jisōs kōn kanniōk im bōtōktōk. Kōl eo in ej kōṃṃane ñan David ṇe. Kanuknukwi. Kanuknukwi bwe en ḷak mej jilu raan āinwōt mijḷọk. Emootḷọk, ejjeḷọk an ri kōjdat maroñ. Kajoor in me Jisōs ear kōṃṃane. Setan eḷak itok im kanōk laḷtak nuknuk eo an Jisōs emootḷọk ñan lañ. I'll be back. Ñe itok, inaaj itok kōn kajoor. Eñin ear kōnono ñan ro ri kaḷooran, koṃeañ ilọk ñan Galili im kōttar. Kōttar an kajoor eo an Jema wōtlọk iomi. Bwe koṃwin maroñ jeḷā kōttiṃōnṃōn. Koṃwin jeḷā maroñ kakko jetōb nana. Koṃwin maroñ jeḷā kakko ri anij eṇ ej bajjek. Maroñ kein im kemour armej. Kemour er jān nañinmej. Kajoor in me kōjeañ ej kōnono kake. Jisōs nejin Anij. Ejjeḷọk iaḷ in ri kōjdat. Eban āinwōt ṃokta. Iar ba ekein ḷọk ke aolep kopij ko Adam eo ṃokta ear kōṃṃane. Paul ej ba Jisōs ej Adam eo kein karuo. Ear itok bwe en jerbale mour eo aṃ im mour eo aō. Amen. Etke jej jab leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Praise the Lord. Im Jisōs make ear ba, ña ij ilọk im kōppojak jikimi. Meḷeḷein elōñ jikid ippān Anij. Ejjab ejjeḷọk. Bwe ijo ij pād ie, Jisōs ej ba, koṃwin bar pād ie. Amen. Ijo ña ij jijet ie, koṃwin bar jijet ie. Ña ij roñjake naan in im ña ij ba, wow. Kwōn ba kōjeañ ban jijet ijuo, jeban jijet ijuo, jeban jijet ijuo. Jenaaj jijet iturin Anij ilo tūroon eo an. Kōnke eṃōj ad wōj itok im claim kōn bōtōktōkin Kraist. Eṃōj an Anij jilkintok karōk eo an bwe en maroñ in kōṃṃan bwe jen maroñ in survive jān jerbal an devil im etao ko an. Jisōs ej nejin Anij. Im ñan aolep ri Kristian, im ejjab ri Kristian wōt, ak ñan aolep armej rej pād im mour ilo mour in, ewōr jikin ippān Jemed. Ewōr jikin ilañ. Ejjab ejjeḷọk. Im ña ij kaṃṃoolol Anij kōn bwebwenato in kōjeañ emaroñ in itok im lale ta eo raar lo ruon Jisōs bwe en maroñ in ṃōkajkaj jerbal kab plan eo an Anij. Kōn an kar ba Anij ej Jemem. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Wōn an aorōk bwe jen kōtḷọk iien lọmọọr? Kōnke ewōr jikin. Jej itok im claim i ta kein me Jisōs ear ba. Ewōr jikin tikōn Kuruj. Ewōr jikin tikōn Daniel. Ewōr jikideañ aolep. Ejjab ejjeḷọk. Im bwe jen maroñ in deḷọñ ilo aelōñ in kiiñ eo an Anij, Jisōs wōt ej ba ña iaḷ eo im mour eo. Ña wōt, ebar ejjeḷọk. Ejjeḷọk juon āt kōjro naaj bar pukote ijellọkin āt in. Ej kōṃṃan iaḷ in lọmọọr. Ewōr aṃ room ilo iṃōn Jema. Ewōr aō room ilo iṃōn Jema. Hallelujah. Ñe jemaroñ jutak ippān doon. Ij kōḷmānḷọkjeṇ kōn kōj armej in Ṃajeḷ. Ewōr ad ṃanit. Ewōr ad ri tōl. bwidej ko ad āinwōt ri-Ṃajeḷ. Im ewōr jilu maroñ. Maroñ eo kein kajuon, irooj ro ad. Maroñ eo kein karuo, aḷap ro ad. Im maroñ eo kein kajilu, ri-jerbal ro. Ej ilaḷ tata. Im aolep maroñ kein ewōr joñan aer jerbal ioon bwidej ko ad ekkar ñan ṃanit eo ad. Jete eṃṃan an roñjake? Ekwe ikōṇaan kwaḷọk ke ewōr jiljilimjuon kain bwidej ko ilo ṃanit kein ad. Ikōṇaan kōjerbal maroñ ṇe ilaḷ tata. Jete eṃṃan an roñjake? Maroñ ṇe me an aḷap eo. Ewōr jiljilimjuon bwidej. Aḷap eo ej ajeji ekkar ñan maroñ eo an. Amen. Ewōr jiljilimjuon bwidej. Aḷap eo ej aji ñe epojak im eṃōṇōṇō ñan aji. Bwidej eo kein kajuon, rej ba iṃōn niñniñ. Eṃṃan ke aṃ bōke? Bwidej eo kein karuo, rej ba iṃōn kōkkaajriri. Bwidej eo kein kajilu, rej ba iṃōn ajej. Im bwidej eo kein kaemān, rej ba iṃōn kipide. Bwidej eo kein kaḷalem, ri-Ṃajeḷ kab rūtto ro rej ba iṃōn jolōt. Jete eṃṃan an roñjake? Bwidej eo kein kajiljino, rej ba iṃōn kōmmatat. Im bwidej eo laḷ tata, ej ba iṃōn kōḷotḷot. Ikōṇaan koutitok bwidej in ilaḷ tata. Maroñ in me aḷap eṇ ej aje. Im aolepen bwidej kein ke, ewōr an aḷap eo maroñ aje. Im ewōr meḷeḷein aolepen bwidej kein, inaaj bōktok wōt juon iaan bwidej kein, bwidej in kōḷotḷot. Ej jerbal ñan, kwōlo ke iien eo me aḷap eo elukkuun jino ṃōjṇọ. Im ejjeḷọk nukun iturin, ejjeḷọk nejin iturin, ejjeḷọk jein im jatin iturin, ejjeḷọk jibwin iturin. Eḷak pād juon likao ak ej jerbal ilo meḷaaj eo an. Aolepen total in mour ko an likao eo ilo mour in, ilo an kar pād ilo bwidej in an ḷaḷḷap in, ear lukkuun kōjparok ḷaḷḷap in im kōmaat iien ko an ñan epen. Ke ḷaḷḷap eo ej pojak bwe en jako. Im ejejjet iien eo āinwōt jaar kōnono. Innām ej ba, likao eṇ, bwidej ṇe aṃ. Etan bwidej in, bwidej in kōḷotḷot. Jabdewōt eo ej tiljek ilo mour in. Bwidej kein kōjeañ ej kōnono kaki, jej kōnono kōn mour in ad rainin. Kōjro jutak ioon bwidej kiiō. Im ñe kōjro naaj tiljek ñan Anij im itok im ukeḷọk ñan Jisōs Kraist im tutu ilo bōtōktōkin Kraist, bwidej in kab jikin in kōjro naaj bōke, eṃṃan ḷọk jān kōḷotḷot in. Ej pād ippān Jemed ilañ. Ej ba Jerusalem enaaj wanlaḷtak. Im mej otemjej renaaj reilọk im lale an aelōñ in kiiñ eo an Anij itok. Koul wōt koul. Ejjab aikuj teñki ilowaan bwe eṃōj an errabōlbōl. Ejjeḷọk wūntō, ejjeḷọk kajin. Peḷḷọk jān raan ñan raan. Ejjeḷọk marok. Jetōb in Anij ej operate ilowaan. Ia eo kōjro naaj ilọk ñan e ālikin mour in? Amen. Ekwe ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk im kōjeṃḷọke, ikōṇaan kapeḷḷọk jidik opportunity. Bar juon. Ñe ewōr ear kobatok ilo jota in rainin im ekōṇaan bōk Jisōs. kōṇaan jiroñ eok kōn men otemjej ilo mour in ejjeḷọk tokjāer. Ejjeḷọk ñan jidik. Baibōḷ ej ba koṃwin pukot ṃoktata aelōñ in Anij im kwōjarjar eo an. Koṃṃool. Ñe ewōr juon ijo kwōj jutak ie, wōnṃaantak. Jej itok ñan kauwāḷọk. Koṃṃool. Ñe ewōr juon, ij iọkwe Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Ñe kwōpād wōnṃaantak. Ij iọkwe Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Ilo an mej otemjej kilōk. Ñe ewōr juon ilo jọteen in rainin. Juon in iien eṃṃan. Ij iọkwe Jisōs. Ij iọkwe Jisōs. Hallelujah ñan Kraist. Hallelujah. Ñe ewōr juon, epeḷḷọk ijin ṃaan. Hallelujah. Ñe ewōr juon wōnṃaantak. Hallelujah. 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 Kwōpād ke ilowaan ruuṃ in? Hallelujah. Roñjaki naan kein aṃ rekajoor im rekwōjarjar. Koṃṃool kōn Nejiṃ Jisōs Kraist eo ear itok im wiaik kōm kōn bōtōktōkin. Eo ear itok im kanuknuk kōm kōn Jetōb eo aṃ. Bwe kōmin maroñ nuknuk kōn Jetōb in im tōpar aelōñ eo aṃ Anij. Elōñ jet iien kanniōk im bōtōktōkin elukkuun down Irooj. Ak ña ij kaṃṃoolol eok kōn Jetōb Kwōjarjar. Elōñ jet iien kōm nañin kālikḷọk ilo mour in. Elōñ wōt iien dānnin kōmjaaḷaḷ ej wōtlọk Irooj ñe kōmij ioon keij ko reppen ilo mour in. Ak ña ij kaṃṃoolol eok bwe kōnke ewōr juon kajoor ej ḷañjak ilo mour kein am. Kajoor in me ri kōjdat ear itok im bōk jān Adam im Iv. Ilo aer kar jibweḷọk maroñ eo Anij kwaar leḷọk im kōmaroñ er. Raar jibweḷọk ñan devil bwe en maroñ in bōke. Maroñ in eṃōj an jepḷaaktok kōn etan Nejiṃ Jisōs Kraist eo amwōj ri tōl im ri lọmọọr. Jisōs ear ba ijo ña ij pād ie koṃ naaj pād ie. Ña ij jijet tu anbwij maroñ ijo eutiej im kwōjarjar. Koṃwin ukeḷọk. Tutu ilo bōtōktōk eo bōtōktōk eo bwe koṃwin maroñ in deḷọñ aelōñ eo an Jema. Koṃṃool kōn jọteen in rainin, koṃṃool kōn armej rein doṃ, koṃṃool kōn jabdewōt eo ej roñjake iturin kein kōnono eo nejin. Aṃ Jetōb en kōṃakūt būruon im kōjeraaṃṃane. Eḷaññe ejañin jeḷā kōn lọmọọr Irooj, jouj im ukōt mour eo an kiiō. Karreoiki kōn bōtōktōk eo bōtōktōk eo. Kōṃṃan bwe en erreo im mouj wōt mouj. Meram eo aṃ en tōle. Juon eo enaaj kwaḷọk kōn āt eo etaṃ. Juon eo enaaj kwaḷọk kōn aelōñ in kiiñ eo an Jemādwōj ilañ. Juon eo enaaj kwaḷọk kōn gospel. Kwaḷọk kōn ṃool. Ṃool, kōnono iien otemjej kōn ṃool. A Irooj koṃṃool. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Kōm maroñ in itok im koba ippān doon im roñjake naan kein aṃ rekwōjarjar im reṃṃan. Ejjet naan ko remour. Jouj im pād ippām. Jabdewōt wāween eo kōm naaj kōṃṃane kiiō Irooj, kōjeraaṃṃane. Kōjeraaṃṃan men otemjej, ñe elōñ activity, kōmij jar. Kōmij jar O Irooj, kōmij jar ñan Anij eo an Ebream. Anij eo dein kōm jeḷā kake ebar ejjeḷọk juon Anij. Kwe wōt Irooj. Jemān am ri lọmọọr. Ilo etan Jemān, Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Āindein kōmij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Maroñ jouj im jijet. Ekwe. Kaṃṃoolol Irooj. Ñan dedeḷọk.